Dè th' againn a thaobh airgid? Right, tha mi dol a cheannach aon antidote, gus nach bi sinn anns an aon suidheachadh le Tarbhan a-rithist, agus seachd Pokéball. Right. Oops. Tha mi airson sin a dhèanamh. Da, da, la, da. Da, da, la, da, da, la, da. Da, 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 la, da, da, la, da. Nidorina, agus chan eil sinn dol a shabaid an aghaidh Nidorina, sin mar a fhuair sinn puinnsean an turas mu dheireadh. Ruith air falbh. Teich. Yeah. Okay, a-steach dhan choille. Petalburg Woods. Agus ceòl an geama seo. Ceòl a' gheama seo, fiù 's. Ooh, Gligar. A-rithist, cha chreid mi gum faigh sinn sìon às nach eil againn mar-thà. Agus cuideachd, tha amharas orm gum b' e puinnsean dhuinn. Is mar sin, tha sinn dol a chumail oirnn. Max Repel. Bidh sin a' cumail Pokémon air falbh, mar a bhiodh dùil agad. Nis, cò th' anns an fhear àraid seo? Hello, have you seen any Pokémon called Shroomish around here? I really love that Pokémon. Cò tha seo? Hand over those papers, researcher. Seo ar ciad choinneachadh ri Team Aqua. Sgioba Aqua. Sgioba Uisge. Chan eil e buileach cho cool ri Team Aqua. Sgioba Uisge. Chan eil ach Pichu aca. Ok, tha sin feumail dhuinn. Feuchaidh sinn ri fearg a chleachdadh. Oh. Chan e blàr fada a bhios seo. Sin 180 not. Ok, so, is aithne dhuinn gu bheil Great Ball, sgoinneil. Gu bheil Team Aqua a' sireadh rudeigin ann an Rustboro City. Agus sin far a bheil sinne a' dol cuideachd. So, cumaidh sinn oirnn. Chan eil còir aig Metagross a bhith ri lorg aig ìre a 5 an àite sam bith air talamh. Right. Ach rud a tha sinn a' dol a dh'fheuchainn, 's e, bu chòir gum faigh sinn deagh experience bhuaithe. Is mar sin, feuchaidh sinn ri level up fhaighinn. Ah, no. Ok. 'S dòcha gun do rinn mi mearachd. Dìreach. Mearachd bheag. Hypnosis? Sgoinneil. Ok. Sin nas fheàrr. Well, leis sin a ràdh, b' urrainn dhomh feuchainn ri Metagross a ghlacadh. Chì sinn, chì sinn. Ba-dam-bam, ba-dam, ba-da-dam, ba-dam, ba-dam, ba, ya-da-dai-dai-dai-dai-dai, ba-da-ba-dai-bi. Oh man, tha sinn air a bhith gu math fortanach leis an uiread de chadal a th' air a bhith air Metagross. Uh-oh. Yeah, okay. Seo, cuiridh sinn a-staigh Mac-talla. Agus mi dìreach a' dol a dh'fheuchainn Pokéball an-dràsta. Chan eil mi airson an Great Ball againn a chleachdadh. Hello, a mhaighstir, ciamar a tha thu? Dè am Pokémon as fheàrr leat? Ah, abair ceist. Dè am Pokémon as fheàrr leam? Well, tha mòran Pokémon ann a tha a' còrdadh rium gu mòr, feumaidh mi aideachadh. Cyndaquil, Scizor, a' mhòr-chuid aca, tha mi a' smaointinn, bho a' chiad trì ìrean, mar gum biodh. 'S iadsan air a bheil mi às dèidh eile. Yeah, sin an fheadhainn a tha a' tighinn gu m' aire an-dràsta. Is toil leam an e Mawile a' tè le beul a bharrachd air a cùl. Yeah, chanainn sin. Dè mu do dheidhinn fhèin? Right, feuchainn an aon Great Ball a th' againn. Mura h-eil seo ag obair, bidh agam ri dìreach cur às dha Metagross. Yeah. Okay. Tha e ro làidir airson na buill. Ach chì sibh le dè cho comasach 's a bha e cur às dhan sgioba agam air fad, carson a bhithinn airson Metagross a ghlacadh. Okay, dè th' againn? Tackle. Scary face. Yuck. Okay, aon Pokéball eile. Seo as adhbhar 's nach eil Pokéballs sam bith agam, right? Gu bheil mi a' dèanamh rudan gòrach mar sin. Okay, chan eil sin dol a dh'obair, Robbie. Dìreach cur às dha Metagross. Ged a bhiodh e cho feumail. Sin sin. Yeah, 150 experience point. Chan eil sin dona idir. Okay, is a-nis feumaidh sinn faighinn tron còrr den choille le dìreach aon Pokémon. Ach cha mhòr nach eil sinn aig an deireadh. Fire Stone, sin feumail, 's urrainn dhut sin a ghlacadh airson Pokémon àrdachadh. No evolve. Okay, Route 104. No. Tha sinn dìreach a' feuchainn ri faighinn dhan ath bhaile gus an urrainn dhuinn dol dhan Poké Center. So, tha mòran trainers an seo. Oh no. Oh, okay. Phew. Bha mi an dùil gum biodh feum agam ris an dà nighean sin a shabaid, ach cha robh feum. Okay. Ràinig sinn Rustboro. Tha sinn a' dol a dhol dhan Pokémon Center.